recomienda hacer el cambio de aceite y filtro de su vehículo cada 5.000 kilómetros o cada 3 meses, lo que ocurra primero. Autocentro le presenta una promoción imbatible. Por la compra de 4 cuartos de aceite, reciba completamente gratis el filtro de aceite Fram. Recuerde hacer el mantenimiento preventivo de su vehículo en todos los talleres de Autocentro a nivel nacional. Además, todavía mantienen la promoción en rines y llantas. Recuerde, Autocentro, para autos lo más completo.